Sraith sealafíse a dhéiríonn ar gúnmhairíthe in dhearann Marú, atá inis 2 bliana ar an ád. Bhí forann na Sraithe ag scananú a bictlan de strand in arthar farstil a déanaí, agus bhuail nuacht fés a caraisteach le fáil amach go dé bhí ar siúil tíomhthíar an camera. Gin tús ar an chéad Sraith, rinmuid scéalna fa daoine a fuair bás ar na malamh, but bhí bariacht complications le sin idir na teolaí agus na pés agus an gelí agus a lehéid. An Sraith seo hiart agus an Sraith seo támuid ag deanú scéalna a char le hard fa 7 bliain ó hin, so tá ahan daine tá buint leis Marú inis agus so níl 5 na ógaine ag leis na pés agus na gelí agus leis. Muid an seo sa Victorland agus tamtí deanú písbag don chlár ar de Marú seo an cúg Sraith sílam. Tá atmosfér go héintach tá an daine tá glór daoine breise seo agus na phríomhaisteoirí seo agus tá an daine bunt saltas cé gur cinneal ábhar uafasach atá is cinneal drama atá fásta so deanamdíireacht é dheanú chomáid agus is féidirlinn agus tá an set go héintach caniu agus tá an talinn le bheith abalta scananú dheanú seo. Tá ceanna támadí dheanú faoi lethir sin tá sin uafasach le chola sé bailí clé agus far just thuí sé as a bhíor agus rint sé chola dúmóí fear uafasach ag cé bhil sé bunaithe ar fear scéaldaí a tharla an éireann. Tá cad bag dramaíach de stéisiú níl sé go hág sin agus níl sé cosa le crack an créimí anna nó an cóblad tá sé tan crack níos far an saolas gagra le as rud é go tharla sé hartfa beidir cé go bliain ó hin, so tá sé maith glóraach tá nabar fear cruúir set go mara. Seo scéal bag fa bordseacu a neahí ar killing spree in dhearann 7 bliain ó hin. Costal le Bonnie agus Cléid in dhearann 7 bliain ó hin. Tá sé aonanta grúsam agus feicií siú sin ar tá sé an tealafís. Agus béfar an na thufa ar fada eiceil sa cúgu Sraith Marú ar TG 4 ag deireadh na bliana.